Assalamualaikum teman-teman, apa kabar? Welcome back to my channel. Di minggu yang lalu saya sudah nge-share ke kalian dua video di segmen yang baru, yaitu informasi traveling. Yang mana di dua video tersebut saya menggunakan bahasa Inggris untuk menjelaskan 10 best places to visit in Morocco dan top 10 things to do in Marrakesh. Saya membuat kedua video tersebut dengan menggunakan bahasa Inggris, tujuannya agar video-video tersebut meluas ke mancanegara. Dan di video kali ini, saya menggunakan bahasa Indonesia, dan mungkin saya akan membuat subtitle bahasa Inggris juga, agar teman-teman mancanegara paham. Sebelum lanjut videonya, jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya, like videonya, boleh juga komen, lalu share ke sosial media yang kamu punya. Oke teman-teman, pada video kali ini saya akan nge-share ke kalian top 5 beautiful beaches in Morocco. Keep on watching. Mungkin sebagian orang berpikir bahwa negara Maroko hanyalah negara yang memiliki gurun pasir Sahara saja. Jangan salah teman-teman, di Maroko ini terdapat pantai-pantai yang indahnya luar biasa loh, yang bisa kamu kunjungi ketika kamu lagi traveling ke Maroko. Urutan kelima, Lekzira Beach, Sidi Ifni. Wah, pantai Lekzira ini sangat indah ya teman-teman. Pantai ini memiliki tebing bebatuan yang indah. Dari tebing bebatuan ini kita bisa melihat keindahan sunset dan juga kita bisa melihat seluruh pantai ini. Pantai Lekzira ini merupakan pantai yang terletak di distrik pedesaan Tuzu antara kota Tizni dan Sidi Ifni, sekitar 150 km dari selatan Agadir dan 10 km dari utara Sidi Ifni, Maroko Selatan. Pantai Lasox memiliki pasir keemasan dan ombak yang cocok untuk surfing. Dan ada tempat untuk fishing juga teman-teman. Pantai Lasox ini terdapat apartemen yang dapat memanjakanmu. Harga semalam menginap di apartemen ini sekitar 1.531 dirham atau dirupiahkan sekitar 2 jutaan teman-teman. Dari apartemen ini kamu dapat melihat keindahan Pantai Lasox. Lokasi Pantai Lasox ini sekitar 3 meter dari desa Tagazout, Maroko Selatan. Yang ketiga, Mulai Buzertun, Essaouira. Mulai Buzertun adalah sebuah desa nelayan kecil yang terletak di pantai Atlantik Barat di provinsi Essaouira, sekitar 25 km dari utara Essaouira. Pantai Mulai Buzertun telah dikenal memiliki ombak dan angin yang konstan, yang bagus untuk kamu yang suka berselancar. Keren kan teman-teman? Urutan kedua, Essaouira Beach, di Essaouira. Pantai berpasir yang luas Essaouira adalah tempat yang tepat untuk sekedar jalan-jalan maupun berselancar. Di pantai Essaouira ini, kamu bisa menaiki unta. Biasanya pemilik unta akan menawarkanmu untuk menaiki unta dengan harga yang bisa ditawar. Tapi, jika kamu tidak mau menaiki unta, kamu bisa menolak tawaran tersebut dengan tegas. Urutan pertama, Dragon Beach, Dakhla, Maroko Selatan. Pantai Dragon terletak di Sahara Barat, Maroko. Wilayah semenanjung Dakhla merupakan surga di bumi karena keindahan alamnya yang menakjubkan. Pulau Dragon di semenanjung Dakhla adalah tempat di mana perairan Atlantik yang jernih bertemu dengan bukit pasir putih. Kamu bisa menikmati selancar layang-layang dan merenungkan keindahan tempat ini. Nah,
itu tadi top 5 beautiful beaches in Morocco. Jadi ketika kamu traveling ke Maroko, jangan lewatkan jalan-jalan ke pantai ya, karena atmosfer pantai di Maroko sangat berbeda teman-teman. Sekian dulu video kali ini. See you on the next video. Bye bye.